na lak suk mah in simsim, sim leng zong hoih napi in nungkal bang a lai khawng khat ah i hun hong bei mawk ahih ciangin ah, i bang thei a sim, sim tawh sawm ning in ah. Sim uh kim ta na hi. Kam nga sim khawm ni maw? Khat, nih, thum. Pasian in sihna panin hih Jesu hingsak a, kote khempeuh pen hih thu a theite civite ka hi uh hi. Amah in Pasian taklamah om dongin liatna ngah a, ama tungah Pasian in a ciamsa Kha Siangtho zong a ngah khin hi. Tu laitak a na muh na zak uh nate pen kote tungah a hong pia Kha Siangtho ahi hi. Sawltak a lian 2, a neu 32, 33. Thulu a pen Pentecost, Pentecost, Pentecost i cih pen, UBC te bangin Pentecostal pawlpi bang a na kuan cinin a deih mahmah a bulphuh. Tua pen Greek lai pan a hong pai hi na, Pentecost te, cin Pentecost te hi na. Jews te i nipi kal pawi zong kici thei, anpal pawi zong kici thei hi, ci maw. Lungdam kohna zong hi. USA te a bangin a lungdam kohna pen Thanksgiving hi ven maw. Tua ni zong hi. Israel mite in a ngah khaite tawh Topa Pasian tawh biakna pia uh hi ci Paikhiatna sungah na ai. In Pentecost in pawlpi hong kipatkhiatna hi ci hi. Jews mite in leitungah Pasian innkuan thak hong suahna in zong kiciamteh hi ci maw. Pentecost ni pen pawlpi hong kipatkhiatna ci. Thuthak khat hi maw. Tua sungah khuppih nop om diam? Sabbath nitak pen a kikhin to pah dei. Hong pat kei leh Kha Siangtho a hong paina Sawltak lian 2 a neu 1 pan 3 sim leng, Kha Siangtho huihpi nung bangin vantung panin hong tum patin lei tawh a kibang meikuang bang khat in mi khempeuh sukha kim hi ci hi. Kha Siangtho i cih pen huihpi banga hong ging hehu in a, tua ciang, mite tungah, mi khempeuh tungah, tua Kha Siangtho ngah mite khempeuh tungah, lei tawh la kibang, meikuang tawh la kibang ci. Tua hih Kha Siangtho etsakna dan i lupu zong i pah ve maw. Kha Siangtho pen tua bangin a mite tungah tung hi ci. Pentecost ni-a na lamdang in Kha Siangtho kibua ding ci kamciam hong tangtunna le hotkhiatna thu kicelh nadingin ah hong piang na lamdang ahi hi ci. Hotkhiatna thu a kizelh nadinga hong piang na lamdang. Hotkhiatna thu a kizelh nadinga hong piang na lamdang ci hi. Leitung a kipat a kipan Kha Siangtho a tatsat lo in na sem hi. Abraham hun in zong, Kha Siangtho mah in na sem in. Hih teng a i ngaihsut ding khat a bang hiam cih leh hih, nungzuite hun lai in ah Kha Siangtho hong kibuak suk cih pen nidang a dang in zong Kha Siangtho om lo maw cih ngaihsutna khat om thei maw. Ahi zongin ah, hih teng a den teng paisuk lai ding hi a, Abraham hun lai in zong Kha Siangtho mah in na makaih hi. Khrist in vanah kah in ah a kamciam bang hiam cih leh, Khrist vanah kah lai in ah, kei ka kah toh hangin ah note nusia lo ding hi, Kha Siangtho Huhpa note a dingin ah hong tungsak ding hi, hong paisak ding hi, a na cih pen hih tengah na tangtung hi. Kha Siangtho kuhpa hong paisak in ah Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong pai hi ci hi. Messiah in Kha Siangtho tawh kidim ding hi ci in ah na na gen khol hi. Kha Siangtho a hong kibuah ciangin Khrist Pasian mai-ah mawhna thumna kipan hi. Kha Siangtho hong kibuah ni in ah Khrist in Pasian mai-ah ei a ding in ah mawhna thumna kipan hi. Mawhna thumna kipan cih leh siampi nasepna kipan cihna zong hi lo diam maw? Tul 1944 i cih cih pen tua pen hi. Tua tawh kimemat to hi. Pau tuamtuam siamna letsong cih a paito ni. Pau tuamtuam siamna letsong cih pen a nuai a Sawltak a lian 2, a neu 5 pan 12. Amaute in gam tuamtuam panin Jerusalem ah pawi sim ding hong pai uh a, thu kigente amau pau ciat in za uh hi. Hih pen pawlkhatte i upna, kei bang kam tuam hong pau hi leng no tel lo ding mate. A hiang lai, hih Lai Siangtho sungah a na gen in ah pau nam tuamtuam, Sen pau a ka pau leh no Zomite in ei pau a za ding. Kawl pau a kipau hang pau thei lo khat in Mang pau a na na tel ding, ei pau ciat a na za ding cih. Hih tengah Lai Siangtho in Sawltak sung pan ah kitel mahmah hi. Nidang lai in ah Jews mite pen Aramaic pau na pau hi ci maw. Ahi hangin ah minam dangte in ah Jerusalem ah pawi a na sim uh tak ciangin ah amau pau na za ciat uh ci tengah kidawk hi. Sawltakte in kuamah theih loh kam tuam pau tawh thu gen hi lo in ah amau pianpih kam mah tawh thu gen in ah, mipi in amau pianpih kam mah tawh na za uh hi ci ngiat maw. Hih Lai Siangtho te hi lesson in. Hih tengah dialectos ci khat, dialectos Greek pau hi cin maw, hih tengah Greek pau hi ci lian pen, Greek lai ci lian pen. Dialect i cih pen Kawl, Mang lai zong om mate dialect in hi bang hi a. Kawl pau, Mang pau cihte mah pau liante pen language na kici. Ei pau neuneute pen dialect ci leuleu mahmah te. Ina, ei Chin sung bangah pen Zo, ei Zomite pau om ina, Falam Khalkha pau om na mah bang tuate dialect kici hi ci maw. Belam lo om dia pau tuamtuam tawh kisai. Pau pen thupi sa in kei bang in, Lai Siangtho tawh i lesson tawh pial khat tam lo thei keng in ka phawk thak khat. Ya, pipi hong pai lo ya. Pipi a pan a Sen pau sinsak ci pen maw. Ka pute khat in a thu khat hong gen ngei in a, leitung a sipuai a thuk lut nuam khat i hih leh pen, Sen pau sin ding, Sen pau sin hi leh sipuai amah leitung a khatna hi leh in a, hauhna ding lampi tawh kizom thei ci khat maw. Pau cih pen kei bang hi tengah, ka naseppihte, sahlumte khawng hopih in a, ka theih sunsun sin in ka hihte hong lawm bawl kei in a nuam tuam mate. Ina, tua khit ciang Mangpau lawm thei nuam ka hih ciang Mang lawm khat nei in a, papi khat in hong it bawl bilbel in a, sang la kikah lem thei lo te ci. Pau tuam khat i neihte pau, minam dangte zong itna nei pah in, Thai pau tawh cikcik thei in, Thaite khat tawh ka kimuhte, ka siam lo hang ka hopih pen, mel theih u le nau dan lian a, nei zuih kei cih dan. Pau a thupina zong tua, i, ci le sa nangawn ah zong tua zahpi a thupi, tua zah la a thupi ahih leh kha lam ah zong nak thupi mahmah ding hi ci maw. India bang a pai hi leng pau tuam i theih leh Pasian thu kigen pah thei a i mun zai mahmah ci ni maw. Ei pau bek i theih kiaukaw a leh pen ei a ding a zai het lo. Pau tuamtuam tawh kisai pen i behlap nuam hi a, hi a tungah i Lai Siangtho mun tampi tak zong na ciamteh sun. Ahi hang, bangcia Stephen i kidenna cih khawng, Gentile te zong Kha Siangtho mah kipia cihte ka et suk ciangin ah, a thulu tawh kituak lua sa lo ka cia, thulu tawh kituak teng paisuk semsem phot in ah, a tawpna kikup kik ding dan ah ka na gel kik maw, a vekpi a i zawh theih nading. Hopih nopna om diam? Hei pau tuam tawh kisai, i Mang pau, Kawl pau, Sem pau, i theihna a tuam ahi tam hi. Sawltak a lian 10 a neu 46 ah, amaute Jesu min tawh khitui phum uh ciang pau lamdang pau pah hi ci khawng. Sawltak a lian 19 a neu 6 ah, Paul in a tuiphum teh pau lamdang pau pah hi ci khawng. Hih pen hih i Sem pau, Mang pau cih hih i thugenna pau le Pasian tawh kihona uh kam tuam lian pen pau tam, a tuam lua kai tam. Hih Sawltak a lian 10 neu 46 tung lam bang i et teh, note pen a kuan kum dan. Sawltak a lian 19, sim mai tua na, kuan kum dan. Johan kum dan. Tua Kha Siangtho a om lam kithei lo, kilamdanna om lo. In note pen Jesu min khitui khum un, Jesu min tawh khitui khum lian tak teh Kha Siangtho ngah in pau lamdang pau pah. Hi e le, a kilamdan dan. En Jesu min tawh tui i phum hia, i sawltakte i tui phum pen Topa Jesu gen tawh kibang lo deuh a, sawltakte a bang le Jesu min tawh phum te ka Jesu i gen dan a phum lo sese ai tam. Cih khat, hih a kilamdan dan, hih tui phum dan le i Kha Siangtho ngah dan. Dawng dih ko. Kei bekbek pau saksak a sim a pipi. Khat ah, hih a Lai Siangtho sung i et teh, tui phumna pen Topa Jesu le sawltakte maitan kituak kam um ngetnget pen Lai Siangtho sungah Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tui phum i khat zong om lo. In a sawltakte na a tua na pel sese a, Jesu min bek tawh tui phum. Johan in ah na mawhna uh kisik kik un la tui kiphum un cih ciang hi. Sawltakte na na mawhna uh kimaisak theih nading Jesu min tawh tui kiphum un cih. Sawltak a lian 2 a neu 38 panin a sim to. Tua danin ah hih tui phum vai khawng Topa Jesu i gen tektek pen a bang dia sawltakte in zui lo sese ai tam. Jesu amau, Jesu min tawh tui phum hi. A thu ah cin in ah mi dawh, hi ci dawh pak maw, ama Pa, Ta, Kha Siangtho tawh kisai a, amau a thei cih kha hi ve in Jesu a sam hi mi tawh kisam tua hang a, tua kiciamteh hi cih dan lam sang a kingaihsun tawh. In tua khit teh, hih teng ah, kam tuam tawh kisai Sawltak a lian 2na a Pentecost a pen kam tuam pau in tua pau theih loh zong hi lo in pau theih a thei lo ten kitel cih pen Lai Siangtho in gen. Tua khit ciang Paul uh vai a, Paul uh i laikhaknate ah Paul uh in ham Lai Siangtho thei keng in kam tuam a paute pen mawhsak lian lo napi in tua pau a paute in ah interpreter a bata pian thei dingte bek tuate na sang un cih Lai Siangtho sungah a laikhakna om. Tua ciang a hih tawh kisai kam tuam pau dingte a telh nadingin zong, Sawltak sungah hih ve piang a om saupi ahih ciang a hih Pentecost ah pen i le Kha Siangtho nasep ah pen a kithei lo kam tuam hi lo. Tua khit ciang tua lo a kam tuam dang i a kithei lo tua dan a a ciak zong na om hi cih pen Lai Siangtho sungah Paul uh laikhakna en le a pau lamdang paute in ah a kithei kam pau hi cih tua at ahih manin ah hih tawh kisai na pau, tua kei tel dan ni a Lai Siangtho mun pen Kawl thei vat kei Kawl en sung maw le koi sung a le thei tel nawn keng in ah tua a om. Ka dotna pen maw? tua Jesu in ah, hih nungzuite tawh kikholh lai a, note vak kawikawi unla, mi khempeuh mi thuzui, mi na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un a cih pen, a sawltakte teek in, a bang dia a tua phum lo a, na mawhna uh kisik unla, Jesu min tawh tui kiphum un ci a, tuiphumna pen Lai Siangtho sungah eite Pa, Ta, Kha Siangtho tawh kituiphumna om lo a, Jesu min bek tawh tuiphumna a om sese pen a hang bang. Khat, hih tek ah, record le command maw, ken a sawl ngiat cih leh. Hih zong i UPC te bang a buai, i UPC te hong piankhiatna ci ni maw. Hih tawh hong tapkhiatna uh hi. In ei Seventh Day sandan ah Jesu in hih takah Mate a lian 28 a neu 19 le 20 ah a gen pen sawl ngiat, command, thupiakna ahi ve. I sandan maw. In tua ahih manin pai unla, minam khempeuh nungzuite na suaksak un. Pa, Tapa le Kha Siangtho minin na baptai un. Tua bek hi lo lain kong piak thukham khempeuh a zuih nang un na hilh un. Tua teng bel command hi. Sawl ngiat, thukham a pia ngiat ci khat maw. Tuate, tua i denai UPC te i mat diak sawltak sungate Jesu min tawh kituiphum hi. Jesu min tawh na kibaptai un. Record, gentehna tun ken nung bang Malaysia mihing 11 kong tuiphum. In ka phum a Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi ci. Ahih hang lai kikhak in, Jesu min tawh, Pastor Lian Pau in tua zah tuiphum hi ci khat. Tua pen record le i command in kikhen pian dan tawh kibang. In nungzuite le Topa Jesu kilehbulh lo dia hi teh khat ah maw. Thu khat ah i tel theih loh nading zong om kha thei ding, question zong om kha thei. Cite zong i phi thei, i lungkim dan a hong kiphi thei khol lo kha thei. Ahi hang i tel dingah Topa Jesu le nungzuite kilehbulh kei teh cih khat le Topa Jesu cihna pen nungzuite cihna sangin thupi zaw in teh ci-in la leng in i telsiam theih nading ci ni maw. I lungsim hih Lai Siangtho sungah te pen i lungkim bang lianin a phi ngah ek lo thei, i ngah loh hangin buai lo thei cih khat maw. Tua khat a hiam, kei kong dawn nopna. A phi kha na kha na. Phi kha hi, Peter i tuiphumna pan hong sim leng. Gentile mite tungah zong Pasian in Kha Siangtho a piak khongna thu a muh ciangin Joppa khua panin Peter tawh a hong paikhawm Jew mi kum mite in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in pau lamdang pau-in Pasian letna a phatnate uh amau bil mahmah tawh a za uh hi. Tua ciangin Peter in, eite mah bangin hih mite zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tua tui sungah a kiphum ding uh kua'n kham thei ding ahi hiam ci-in a gen khit ciangin, Jesu Khrist min tawh amaute tui a kiphumna ding uh a sawl hi. Tua ciangin amaute kiangah Peter a tang laina dingin a thum uh hi. Dena pau lamdang le i thugenna kampau a kibang kei deuh tam cih leh, hih Peter mahmah i tuiphumna pawl mah pen Jesu Khrist min tawh amaute tuiphum hi. Paul in tui hong phum tawh teh Jesu min tawh tuiphum hi. Cih hi, tua siapa i hong cihna le hih i te i tuiphumna pawl ka saikak teh, hih a Jesu min tawh tuiphum dan pen a koi dan hi. Siapa i na te zong kician mahmah napi, a Lai Siangtho tawh na kituak lo deuh hi ta a cihna khat maw. Kei san dan khat hong gen le, kei muh mawk khat. Lai a kiat tak ciangin a ki-atna zo zangsiah, tuiphumna ki-atna zo zangsiah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min cih zong kizang tawntung khol lo. Ina Lai Siangtho i cih pen kibuk tuah ina kikaikhawm ina tua kihih kei san dan maw, tua cina khat hi. Tua tuiphumna thu tawh ki-atna khempeuh ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min cih bangah zong ki-at zo tawn, at zo lo zong hi kei un teh ki-at kha tawntung tuan lo. Ina tua mah bangah i Lai Siangtho pen ahi vai ta kei le zong, hih pau lamdang cih khawng ah zong telkhialh theih tham ding a mate tampi tak in a hua lai a la hua ci si hi lai hi ci si cih theih nading tham a men hang a, a vekpi a, a chongpi a i et tak ciang a, aw, Topa Jesu in hih ci a, hih zong pen na pa nang ci bang, Peter te tuiphumna bang pen a zong Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min zong na ci datdat khin zo tuan khol lo. Hi lel in te kei san dan maw. Ina lai a ki-at sim a pen Lai Siangtho pen mun khat le mun khat a kithauh, i telsiam kei le a kithauh den kei tawh kibang e maw. Ina a taktak a a bukpi a i lak kei le kituak thei ngiat. Lungdam in, i hun hong ngawh bei toto in cin, tuate kei zawh na i thulu, tua ciang kikup thei. Lungdam in, i zawh loh khak del ding dah hang maw, i siapa om ai teh dong thei ni. Ina i tui kiphum mahmah in zong, bangci dia tui kiphumna let mah dah mate, Tothum Pasian a sang i hih ciangin ah tuate zong i phawk in cin in maw. Thulu khat a pai to ni na. Peter sermon, Peter i sermon na a tomin la ziau le. Peter i sermon na pen Jesu sihna thawhkikna a thupi pen hi ziau mai san. Pasian dangte nung, beisa i lesson te ah Pasian dangte Buddha khawng sihna thokik lo hi ven. Tua pen ei a dingin ah a muanhuai le a bulkhip le ama sihna thawhkik mah bang ei zong amah i um, a um mite si-in thokik ding hi cih letsakna kawm tawh Peter i genna ah Jesu si-in thokik hi cihna pen hi tengah ei a dingin ah i biak Pasian muanhuaina kiphawksak ci ni maw. Tua leh Peter i sermon na tawh kizui in ah Belam nop am leng na kiting la, hi Sawltak lian 22, 23 teng sim ni. 22na ka tomlakna, huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi. 23na, Nazareth khuami Jesu lim le na lamdang hong bawlkhia ahih manin Pasian sawl ahihna thei ta un, a ci hi. A nuai ah, bang hangin sihna pan Jesu thawhkikna in thupi mahmah hiam? Dena i cihsa teng tua a phi om masa maw? A dotna pen Peter i sermon na tawh kisai in ah, Belam nop am diam? Na, dena i tuiphum dotna tawh kisai tua Messiah hi ci-a Jesu a san loh bek uh in Israel ten gumpa Topa Pasian pen a um ahi in ah, Jesu pen a promote a deuh pen a ha Tua hi ciah Topa Jesu teci, amau teci hi. Tua khit teh Kha Siangtho zong teci hi ci-a a gen uh. Tua hi in ah Israel mite pen Honpa Messiah a ngak hi in ah, a Honpa a tun khitna a theih theih nading uh tua teci ahih man ah tua Jesu min bek mah a ki-record. Tua khit ciang Jesu min bek mah teh zong a, zong tuiphum kha thei ve. Bang hang hiam cih leh amau tua lo a dangte a san khit sau ahih manin cih kha gen ve la. Lungdam mahmah, kician in tom in ah, Lai Siangtho pen themcik khat kong ve lam kha a lamdang mahmah hi. Ki-ap takpi a, lungsim khempeuh pia, ki-ap kei leh pial nading tam lawt hi ziau ci ni maw. Vangliatna ngah Jesu pahtawina ci-a paito ni. Amah in Pasian taklamah omna dongin liatna ngah a, Pasian in a ciamsa Kha Siangtho zong ngah khin hi. Sawltak lian 2 neu 33 ah na gen hi. Sawltak a lian 2:36 ah, singlamteh tungah a thah uh Jesu pen Pasian Kha Siangtho zong ngah lai hi ci maw? Kha Siangtho zong ngah hi. Pasian taklamah a khut in na khempeuh uk a pulak hi. Late lian 111, tang 1 pan tang 3na. Hih bangin a gen ciang Jesu in a ngah ngei lo, a ngah ngei nai lo dinmun a ngah hi lo in ci. Pa Pasian in Topa le Honpa in a ciaptehna thu a pulak hi zaw hi. Kician mate teng pan. Kha Siangtho a hong pai nadingin ah Jesu in vantungah liatna tawh a om kul hi. Leitungah a uk Satan a zawhna thu zong pulak hi. Pasian vangliatna a ngah Jesu pen leitung zawhna a ngah a Satan, leitung zawhna bek hi lo, leitung ukna ngah in ah Satan zawhna a ngahna pen pulak hi. Khrist hong sihna in Satan sihna thuak ding hong hi ta hi. Jesu hong sih pen a guallel ding tawh kibat hangin ah Satan in sih nading, Satan sih dak ding hi a kicici pen tua hi. Hih vangliatna ngah Jesu pahtawina cih tawh kisai in ah kumpi behlap nop om diam? Pak lo maw? Gah masa tawh kisai pai ni. Nazareth khuami Jesu in Messiah taktak hi cih tel uh ahih manin bangci bangin hotkhiatna ngah ding na hi uh hiam ci-in dah in thum uh hi ci. Sawltak a lian 2:37 ah. Sawltak a lian 2:38 ah. Nangmah in nuntakna lampi nong lak khin a, nong ompihna tawh kei nong lungkimsak hi. Mawhna kisik i cih ciangin ah bang hiam cih leh mawhna pana kihemkhia cihna hi ci Sawltak sungah om. Mawhna hanga i thuak ding gimna launa hi lo hi. Ahi zong Pasian na nial nop leh nial thei, ei le ei pen Pasian i kizop nop leh kizom thei, Pasian i nial nop leh nial thei i hi thiat. Mangte pau le freedom hong pia mahmah ai ve Pasian, hong a na kaih het lo cih pen ama i thumanna a kilatna hi zaw hi. I teng sanah i thuak ding launa hi lo hi. Hell mei pawlkhatte na naupangte khawng hilh, kihilh kha thei maw? Tua dan na tatsiat leh hell sung tung ding nei, hell khuk sung tung nei ding nei ci-in ah man mah. Ahi hangin ah tua lian sangin ah hell sung tun ding launa sangin ah Pasian i gamtat hoih gamtat pha zui a, vantung gam tung ding a, ama nopsaknate tang kha ding a, sihna, natna, dahna, kahna om nawn lo ding a, singgah limte ne kha ding a, Pasian vang tangnuai om kha ding cih pen lunggulhna hi zaw leh i nuntakna a man ahi zaw diam cih kei i muhna maw? Ai pi na gen lo bang na. In i thuak ding gimna launa hanga Jesu um hi lo ding maw? Telsiam na, meng na behlap lo bang na. Siapa. Tua, ya. Sa, a tel lo lo kei ni a hang, i tel lo ni ka di ma ma le na. Kheng khin ang pau tuam kisai tam tak ma. Hih pau tuam kisai pen, tu laitak te kibuai ta ci ni. In a hang koi pan a hong kipan kei hiam cih leh Pentecost pan ahi ve. Siat ta leh, phat ta leh Pentecost pan ahi ve. Tuate Pentecost a pen, Pentecost a pau lian pen bang en le hang, kitel mahmah, bat lam mahmah, Sawltak a lian 2 sungah a neu 8 ah, amaute in tua hi napi in eite in amaute pau, ei pianpih pau tekin i za theih, i zak theih bang ci dan a le ci uh. Tua le ka hua a, minam teng kei nam 14. A nuai-ah eite khempeuh in amaute in Pasian na lamdang bawlte a gen uh ei pau ciatin lah i za mawk a, ci-in kidong uh hi. Lamdang sa mahmah in lungzim uh a, bangci dan, bang a cihna hi peuhmah hiam ci uh hi, ci ai ve. Hih lai-ah a kitel lo pau hi peuhmah lo dan ai na. Gentehna, hiah a kipau khat pen ei pau tek a za, ei pau tekin lah i za mawk a cih pen bra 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 hi dek lo, khiatna nei mahmah khat cihna hi. Ahi hang tua lian pen dawimangpa'n singkuang haikuang hong hei teh, Korintu hunte buai ta uh ei ve. Korintu hunte buai in Paul hun hi ta, Paul in Ephesian mawk ai ve. Paul pen hai lo in, hih a ding a lah na lo, hih a ding a na lo, a ngaihsun thei ta ding a lah tel hiuhiau ding a koih se ai ve. Tua mana en buai hi ve. Ahi hangin Pinia tapa le ngaihsutna tawh a deih dan khat bang a le ci Paul uh. Hiah, hihte pau tuam dan ta, bra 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 a ci om kei ta. Tuate dawi hi cih pak ding ciangah hih teng hong piang lo lian munah Ephesian ai ciangah Paul in Korintu masa lian 14 sungah a kammalte tawh khat cik en ni aw. Hiah Ephesian ai ve, Paul in Ephesian ai ciangah, ahi hang a Ephesian ah limtakin ngai ngai leng, a kammalte ngai leng, deih het lo hi cih i tel nading khat om. Ahi hang tua bangah kammal Korintu a buaite pen a kitel lo pau hi ta hi, cih thakhat thu a, ai, tua pen Pasian a hi lo cih, ci ngam lo tawh kibang sa kai ve, ci lo hoih lo tua ding ahi ciangah. Ahi hang hi tak a i la cin Korintu masa lian 14 sungah a neu 4 ah pau tuam khat a thugente ama phattuam nading hi ci le lai. Kong ke ama lungmai le ka ci kong ka tawh ci dan a koih ai ve. In ka ciang kamsang thugente in pawlpi phattuamsak hi. Tua hi teh, note khempeuh in pau zangin thu na gen thei leu cin ka deih hi. Ahi hangin kamsang a thugen hi thei leu cin ka ut zaw hi cih lai ve. Deih zaw khat nei, hoihsak zaw khat nei ve. Ahi hang a khat pen zong ci gawp lo. A tawpna i hun vei kha leh, tua teng na sim un la, Korintu masa lian 4 sung. A tawpna penpen ah en leu cin Paul in a khimkhakna ah maw, a neu 18, 19. Oh, sorry. Note khempeuh sangin ci ta hi ve. Hih in thupi pian hi ve. Note khempeuh sangin paute zanga thu ka gen theih zawk manin Pasian tungah ka lungdam hi. A taktak a, hei, tua amau paute zong amau le amau lungkim langin koih uh, koih uh. Ahi hangin maw, tua siangin kamsang na amau, amau le amau kilungkimsakna hi. Ahi hang kamsangte maw, pawlpi lungkimsakna hi. Pau na deih uh zong hoih mahmah e, ahi hang i tua sangin kamsang na deih zaw hi ci phot nuam ai ve. Hiah a tawpna penpen ah i maw, ahi hang na theih ding uh ah, no teng khempeuh sang ci ta hi ve. No teng khempeuh sang ken kampau tam thei zaw ing ci ngam ai ve. No khempeuh sangin paute zanga thu ka gen theih zawk manin Pasian tungah ka lungdam hi. Ahi hang midangte lamlak dingin pawlpi sungah pau tuam khat zangin kammal 10,000 ka gen sangin a kithei kammal nga ka deih zaw hi. Tel lo, kam 10,000 bang sangin Mangkam tawh thu gen thei, Kawlkam tawh thu gen thei, Zokam tawh thu gen thei, tua Lusei kam tawh thu gen thei, kam nga deih zaw. Paul kam, Paul Ephesian a huate sat lai lo. Tua khat hi lungsim sungah i ngaihsut theih ding khat tua hong deih mawkmawk hi. Hi le san lo, i hel lai in a masa lo. Ken hiah khat dena i Pu Nang i ci a thei lo bel hi hangin mate a kitel gen nuam ci mai ni maw. Lai Siangtho bel khat le khat i kibang lo, kigawm tuah thei lo ci mai ni na. Kigawm tuah thei pawlkhat om, kigawm tuah thei lo pawlkhat om. Gentehna in ah Isaiah a lian 41 a neu 5na, a neu 41 a neu 5na bang leh, tuikulhte in mukhin in lau uh a, leimongte a ling uh hi. Amaute kei lam manawh in hong pai in. Tua ciang ahi maw, a neu 6na sim nawn lo ding. Tuate a khat pen sim ni, Sawltak a lian 20 a neu 37na tawh zom ni ei. Amaute khempeuh in amah kawi-in namin a kap uh hi. Cih ciangin ah i gawm theih pawlkhat om, a kizom theih pawlkhat om maw, a gennop pawlkhat om. In a kizom lo le a gennop a tuam, a mai deihna a tuam cih dan pawlkhat om cih ken a telnop ding na maw. Ken ka beh lap nop lai a pen tua Paul-te hi Pentecost ni a Paul-te bel thugenna le amau pauna ciat tah za pak ni maw. Mi tuamtuam Mangten amau pau, Sangten amau pau, ei Zomi in ei pau dan a za in. Hih Peter in ah Jesu min tawh tuiphum lian tak ciang a, pau lamdang a pau khawh uh ti Peter zong lamdang sam. Tua pen direct maw. Tuate Paul in 19, Sawltak a lian 19 sungah i sim uh teh, Jesu min tawh tui a phum lian tak ciang a pau lamdang a pau pak in teh, tua pen direct a thugenna hi lo. Kua tawh kihona ci hi lo. Min, tua Lai Siangtho i sim teh, tua sana hi cia hong gen lian teh, a Paul mahmah zong lamdang sa pan. Kha Siangtho i nasepna khat maw, ci ni. Cin a Lai Siangtho sungah om. Tua ciang hana, Ewan mung ci bangmah, Judah mi cia ding ka ci ci lian in pen, ahi lohna Sawltak a lian 2, a neu 38 panin a hong sim le, mi khempeuh a ding, Jesu min tawh tuiphum pen mi khempeuh a ding hi ciang na gen to sek in, amau ten a Jesu a theih loh man bek in cih lamsang a bel. Tua Sawltak a lian 2 a neu 28 in na na deih lo ahih teh, tua lai-ah hih tuiphumna hanga hih pau lamdang, hih pau tuam hong gimkiat theih pen, dena i licence pan a thu tuampi ding dana a san hang, hih pau tuam pen kuppih nopna a omna cih tawh hong sut tuat teh, hih tuiphumna a om lian tak teh, hih pau lamdang tawh kizom lian ahi ve. Peter tuiphumna hi ta leh, Paul tuiphumna hi ta leh, tua mana hih a pau lamdang le hih a tuiphumna i gen loh kong kham maw. En bel hi cia, ei deih dan hi cia, lai in hi cia, a ka lak sim hi cia na, a bah cim nawn lo zel in a. Siapang phihna bang kician mahmah. Ci ni. Hih ei mipi sung pana i thugenna pen, tu laitakin ah, Sen pau nung pau mawk leng, tua sangin ah Zopau a kam nga ka gen pen manpha zaw tham ahi. Hih Peter-te Paul-te in ah direct a khut nga thu a ngetsak lian a, Jesu min tawh tui a phum teh, mimal direct a a pau lian pen ahi ve, kong dot sem maw. No i phina pen thugenna ahi ve, mimal thugen, ei vekpi i thugenna ahi ve. Pentecost ni a pen Peter thu a gen teh nam khempeuh amau pau a sa hi. Tua ahi lo, hih a tuiphumna lian a, direct a khat vai a, personal a a gimkhiatna thu pen tua khat ahi ve kong dot. A nihna pen sawltakte tawh maitang kituat thugen ngiaungiau in, Jesu gen banga tuiphum lo a, amau phuah tawm tawh Jesu min tawh tuiphum ngek a ahih seu pen a koi dan hiam, hih teng hi a ve, koi siam maw. En Sawltak a lian 2 a neu tua i lesson banga 41 ah i gen ciau e. 38 pan na sim le kizom to det. Tua lai-a mi 3000 a kituiphum pen Jesu min tawh. In, i cih tak a Lai Siangtho pen kidei lo napi in, en i deihsan hi ciang lai tak ciang. a tung en in a nuai en le bang na kawk hiam ci en en nawn lo zel in. Tua hi ei deihdan tawh, ei deihsan, ei upsan tawh i gente, mite upna taih den maw, a Lai Siangtho in bang ci a le ci en en nawn lo. Lena pan pan a ci. Jews te, tua Jews a hi lo te zong Jews biakna na up in a thu in a, le nungzuite teci panpih pen Messiah hong pai hi cih i pen ahih mana. Tua khit ciangin i kamtuam tawh Pasian nasepna zong Satan in a na seh cihna zong en a ti seh a kibikawt tuan lo ahih cianga tua kamtuam pen Lai Siangtho in ciamteh mah om mah maw kai ve. Om ahih cianga tua tawh kisai a Paul in a Ephesian na pen siapa hong gen na tungtawn zong thei ni. Tua khit tua dan ciangin kei bang tel ing ei. In a Pasian Topa Jesu ngiat mahmah, Pasian ngiat mahmah in nasepna sungah zong a nungzuite sungah zong a bangci dia ama hek ding mah na om mah banga Pasian nasepna hong hal le a tua sungah a om ahih mana hih tawh kisai pen Satan tua ci sep hi ci zong na kiciamteh lo mah om ahih cianga kan thei i muh dan hi mai ta hi. I kam ngah sungah tawm khat lut kik leng. Tuni sawltakte na Jesu pen thokik taktak hi ci kote teci ka hi uh ci a hi. Tua lai-a thokik lo hi a ci thawhkikna om ngiat le Paul te i buaipih mahmah om ahih mana thokik taktak hi ci a teci hong pang ngiat le. Hiah thokik tawh thokik lo tawh a Lai Siangtho sungah i et cianga hihte nih nak buai lua ciang thawhkik pai le thawhkik pai lo amau na na kisinsak kei na buai lua. Paul te bawlsiatna a suahna pen thokik ding lamen ngiat lo te ahi. A ban pai ta dia. A zo to le ta nge. Te zo mai a kong gen hang te a thei pen hi tuan lo a kikum hi te maw. I kikap khak ding koi kei tuan a kikum hi ding thupi pen maw. Sawltak a lian 2, 38, 39. Pasian in ama kamciam a suan a khakte tung hi ta leh, a gamla a omte tung hi ta leh, a sap mite tungah hong bawl hi ci. Pentecost a mite in mawhmaina ngah uh hi. Mite tungah hotkhiatna thu hawmsawn ding pen pawlpi ngimna lian pen hi. In pawlpi in zong small group khawng phuan ding cih, phuan ding cih kigen khiatkhiat a maw. Ei pulakna lian a om theih nai lo hangin ah makai lam pan kisapna kikhai in cin i tampi takin zong mi tawh thu kikupna nei khin in tam en ning. Hih tengah Peter masa lian 2 a neu 9 ah mite tungah hotkhiatna thu hawmsawn ding pen pawlpi ngimna hi cih pen ei zong ei tawh kituak ci ni maw. Pawlpi in zong mite tungah hawmsawn ding cih ngimna nei hang. Tua bangin ah a nungta mi in hotkhiatna ngah lungmuanna nei ding hi. Lungmuanna nei ding. Kha Siangtho vangliatna ngah ding uh hi. Thukupna a zo ding bekbek ta ni. Ngaihsut ding, ngaihsut beh ding cihna a vekpi in pai kei ni na. Kha Siangtho tawh kidim hi. Khrist vankah in ah nungzuite tungah a kipia Kha Siangtho tawh kidim hi ci. Khrist in vantung kongkhakpi sungah lut in vantung mite khempeuh amah pahtawi uh hi. Tua bangin a pahtawina pia a zawh ma deuh in ah Kha Siangtho in a nungzuite tungah tungsuk hi. Jesu pen vankah in ah vantungah pahtawina kipia nasia mahmah dingin ngaihsun in. Jesu pen leitungah gimna thuamna tampi tak a neih pen a si in a thokik in vantung a tun teh nasia taka pahtawina kipia. Tua pahtawina a man ma deuh in ah a nungzuite tungah a ciamsa Kha Siangtho note tungah kong tungsak ding hi, lunghimawh ken a cih pen nungzuite tungah Kha Siangtho tungsuk hi ci maw. Pentecost ni a Kha Siangtho in Honpa in vantung biakbuk a nasep kipan khin hi. Hih tengah dotna kikup ding. Pentecost ni a Kha Siangtho tun hunin zong, tu hunin zong a kingah thei hiam, a kingah kik thei bang hi a, a kingah kik thei nawn lo bang hi hiam ci. Kha Siangtho a kingah khin pen Pentecost ni ai dia. A kingah kik thei nawn lo zong kici thei lo dia maw Pentecost ni a pen. A hang tua a kingah thei leuleu pen a guah nunung i ci ai diam. Tua nam nih dan ding na kei ka kei thei dan hi. Tua khit ciang na Jesu thawhkikna Pentecost ni a a kigen Messiah in sihna pana thokik lo ding hi ci-in ah tua hun lai-in Jews mi tampite in upna tawh kilamdangsak hi. Jesu pen, Messiah pen thokik lo ding hi ci-in ah Jews mite in ah upna tampi tak kilamdangsak. Koi bangin ah mihing hoihsak thu zui lo zaw in ah Lai Siangtho hong hilh thute zui zaw ding i hiam ci. A dawng nuam hiam hiam? Pentecost masa a Kha Siangtho kibuak pen tu dong tua Kha Siangtho pen kingah toto, tua Kha Siangtho in hong makaih hi lo. Tua i ngah kei leh guah nunung kidawn lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh amah pen a posak khaici a tuh hong mahsak hi. A nihna, tua pen a lai maite in ka phawk pak om kei na hang, Sia Joseph mai a gen in ah tua zong lim gen mah ve. Tua hi teh Ellen White zong a sim phak ngeite a lai in tu thei nawn kei in ah tua mah gen tawh kibang thei in, tua mah bangin i pawlpi zong Topa Jesu kamciam pel lo in pawlpi zong Kha Siangtho mah in hong makaih den. Pawlpi a makaih, tua ahih man pawlpi zong thupi in pawlpi a makaih Kha Siangtho, Pa, Ta, Kha Siangtho, Topa Jesu in vantungah thumsakna nei den in ah ei pen hong kimawk nusiat lo. Tua ahih man ki-apa Pasian Kha Siangtho a ngen ci man in Kha Siangtho deihna bangah a ki-apte tungah Pasian Kha Siangtho in na sem makaih in ah lampi pen khialh theih ding hi lo hi ci. Kei bang um ngei, kei upna maw. Kha Siangtho deihna deihtak kikan i hih kei leh Easy Way i nuntak lai-a SDA pawlkhat pen hih Easy Way hih nupinu hong si mengmeng leh ei i idea kizang thei ding hi ve aw a ci pawlpi ulian maw, siapipi tam mahmah hi ci maw. Tua hi na, Kha Siangtho deihna i kan mahmah kei leh. Amen. Tawpna dotna kikup ding sia. Na khon pen pan nai lo. Jesu a um mi khat a kisam mahmah, tuiphumna, tuiphum ma in ci, a nuntakna bei leh mangthang veve ding hiam ci, kikup ding khat om lai. Jesu a um mi khat a kituiphum ma in ah, a nuntakna bei in mangthang, a kituiphum ma in si hi leh ci ziau ni maw, a nuntakna a bei ding hiam ci, Lai Siangtho siksan in dawng in ci ven maw. Siang in dawng dia. Pasian in thei in ci ko lo, yang ma lo ni, ko lo tua, kidawng thei keng cia. A hang pen, Jesu um mi khat tuiphum lo in si leh gupna ngah diam cih tawh kisai. Tua hi leh singlamteh tungah a sipa, tuni nang tawh Paradise ah i om khawm ding hi a cih pa tuiphumna. Tuiphum lo. Tua hi ciang a, hih ciang a sut leng pen a tuiphum. Tua hi leh tua pa dam in hingsak hen la khat deuh la kha leh tuiphum dia. Tua khat maw. Tua khat maw. Tuiphum maw ding, ai, Jesu nungzui ding, amah zong hing khawm maw. Um, a hihna. Hing khawm maw, lo ai te tua, amah hihna, kiang bel a hing ta ding Pasian. Um a hihna pen, mihingte i theih theih hi kei in teh maw, amah le Pasian kizopna thupi penpen hi ding hi ci. Ei zong thukhen hi lo phot hi teh maw. Khat veivei ciangin ah ei zong i pil vanghuai ka sak a, i khawng tawh Pasian thu kikum in, a kikum hi nawn lo in ah, kisel in, kinial in, lo alsite meikuang sung tung ni teh ci mawkmawk ei, a thei la hi lo, thukhen lai khol lo e maw, ci khawng. Amau hong muhna la a sia penpen a hong mu hi veve zel e maw, ci hi in ah. Kha Siangtho tawh kizopna i neih masiah pen ei thukhen khawng hi ek ek thei mah ding. Naupangte hong tung ta in ah, pastor ci pan nen nen dam in.